Аԥсуа бызшәа ихадоу маҭәарк аҳасабала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны факультет-цыԥхьаӡа иахысуеит, аҵара аформеи азыҟаҵара ахырхарҭақәеи ирыхьмырԥшыкәа. Аҵараиурҭа арҵаратә плани апрограммақәеи инарықәыршәаны, аҳәынҭқарратә бызшәазы астудентцәа азыҟазҵо, арҵаратә процесс еиҿызкаауа, иагьымҩаԥызго акәны иҟоуп аԥсуа бызшәа акафедра аномер 2. Иазгәаҭатәуп астудентцәа дасу аҵара ахьырҵо ахырхарҭақәа рҟны аԥсуа бызшәазы планла ирзырбо апрограмма ианахыслак, уи ҳәынҭқарратә ԥышәарак аҳасабала ишыхҭыркәшо. Сынтәатәи аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа хацыркын ианвар 12 рзы, егьхыркәшахоит февраль 3 рзы. Астудентцәа зегьы дасу рыҩаӡара инақәыршәаны иалкаау агәыԥқәа рҿы иазыҟарҵоит. Аԥсуа бызшәа акафедра номер 2 аҿы аԥсуа бызшәа рҵоит ҩ-хырхарҭак рыла. Аԥсуа школқәа ирылгаз аԥсуа бызшәа рҵоит ахатәы бызшәа арҵара аметодикала. Аурыс школқәа ирылгаз аԥсуа бызшәа рҵоит аҩбатәи бызшәак аҳасабала, уи аметодикала. Аетапқәа рыла аусура цоит араҟа. Абызшәа ззымдыруа иаҳшьоит аелементартә гәыԥ, уи аԥсуа школ иалгақәазгьы далашәо ыҟоуп. Аха ара еиҳаракы егьырҭ амилаҭқәа роуп ари агәыԥ аҿы аҵара зҵо. Аԥсуаагьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаҳа ирацәаны ари агәыԥ аҿы аҵара, ари агәыԥ аҿы изыҟаҳҵоит. Избанзар, аҵыхәтәантәи аамҭазы атенденциа убас иҟалеит, аԥсуаа рхыԥхьаӡара рацәахеит, аԥсуа бызшәа ззымдыруа, убри аҟынтәи аелементартә гәыԥ аҿы ирацәаны итәоуп. Аҩбатәи агәыԥ ари абазатә гәыԥ ҳәа иашьҭоуп, араҟа даҽа программак ала аҵара рҵоит, ара аԥсуа школ иалгақәазгьы аналашәо ыҟоуп ирацәаны. Сынтәа иаҳа даҽа аамҭак иаламҩашьо, иаҳа ирацәаны аԥсуаа, аԥсуа милаҭ иалоу, иаҵанакуа ари агәыԥ аҿы аҵара рҵоит. Нас аԥсуа школ иалгаз, ари адырра бзиақәа змоу, аԥсуа школ иаламгақәазгьы алашәо зны-зынла адырра ҳаракқәа змоу, уи иҳараку адыррақәа ирызку агәыԥ ҳәа иашьҭоуп. Аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ҳадаҳкыло ҳалагеит 2008 шықәса инаркны, сынтәа 15 шықәса ҵуеит ари аус ҳаҿуижьҭеи, иаҳа-иаҳа аҽаԥсахуеит ҳапрограмма, иаҳа-иаҳа аҿыцрақәа алаҳгалоит. Абраҟа инаҳагӡоит ҳара, ҩ-қәкык наҳагӡоит, ари рбызшәала, рхатәы бызшәала изҭоу азанааҭ иаҵанакуа атерминологиа рхы иархәаны, азанааҭтә хырхарҭала азыҟаҵара, рзыҟаҵарақәа еиуеиԥшым атемақәа рыла аҵара дҳарҵоит. Арҭ аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аԥышәара арҭон афилологиатә факультет алингвистика ахырхарҭа англызи анемеци бызшәақәа рзанааҭқәа рҟны аҵара зҵо астудентцәа. Акурсқәа рҿы иуԥылон аԥсуаа реиԥш егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагьы. Сара исыхьӡуп Валери, исыжәлоуп Апарина. Сара 18 шықәса схыҵуеит, сара сурысуп. Сара Тҟәарчал сынхоит. Сара сыҩны етажк амоуп. Сара сыҩны иҟоуп асасааирҭа, аҽыкәабарҭа, абарца, ашҭа дууп, акрыфарҭа. Сара сашҭа ашәырҵлақәа исахәеит, рацәаны иҭагылоуп. Уажәы ааигәа сара саԥхьеит Витали Амаршьан ишәҟәы «Аԥсҳа». Ари аҭоурых романуп. Аԥхьара салагеит уиаҟара исҭахымкәа, аха нас ҩымш рыла саԥхьоит. Уи сгәаҿы иаанхеит. Араҟа иаарԥшуп Леон Аҩбатәи ихаан Аԥсны аҭагылазаашьа, ауаа реизыҟазаашьа, аҩызара, афырхаҵара, аибаҭира. Иара аԥсуа еидикылеит, Аԥсны аҳәаақәа ирҭбааит, ирӷәӷәеит. Аԥышәара аҭаны идәылҵуаз астудентцәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа рыхәшьарақәа реилкаара иашьҭан, аха ихадароу дара ражәақәа рыла идырҳаз адыррақәа роуп. Насгьы дара имӡакәа иалацәажәон аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьеи уи арҿиаразы ирбо амҩақәеи. Сара проблеманы ишьҭысхит ҳбызшәа. Избанзар, ишаҳдыруа еиԥш, ҳазегьы иара иумыхьчарӡоит. Насгьы ҳахцәажәон иара ирмарианы ашколқәа рҟны ишырзырнагатәу, избанзар иахьатәи аамҭа азыҳәан ахәыҷқәа ирцәыуадаҩуп иара аԥсуа бызшәа ашьҭыхра. Ахәыҷы ишьа идаиаларц азыҳәан ихатәы бызшәала уиацәажәалароуп. Ани аби рҟынтәи ахәыҷы раԥхьатәи ишҵакқәеи ибызшәагьы ихы еиликаауа, убрантәи ауп ишцо. Ателехәаԥшрала ирышьҭлароуп аԥсуа бызшәала, арадиоҿы, мамзаргьы, сааҭк еиҳамзаргьы ахәыҷы илымҳа аҟны иҵашәалартә еиԥш иара ихатәы бызшәа. Убарҭ рыла ус иалагар, иаҳа-иаҳа ирзымҩархоит. Абызшәа арҵара апроцесс аҳәаақәа ирҭагӡаны ирацәоуп аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩцәа хшыҩзышьҭра ззыруа аспектқәа, азнеишьақәа. Урҭ зегьы аки-аки хеибарҭәаауеит. Ҳара ҳкафедраҿы аус руеит аԥышәа змоу реиԥш, зԥышәа ҳаракым, аха аҿар рҟынтәи аус гәацԥыҳәарала изҿу рзанааҭ бзиа ибаны аус адырулоит, иҟоу алитература ҭырҵаауеит, адунеи аԥышәаҿы иҟоу даргьы рхы иадырхәоит, убри аҟынтәи иҿыцу рыдыргалоит, аҿыц ԥсыбжьарақәа ирышьҭоуп. Арҵара мацара акәӡам арҭ рнапы иану, аус адулара мҩаԥыргоит, дара зҿу рзанааҭ иадҳәалоу алитература џьаргьы узыԥшааӡом, нас аԥсуа бызшәа, аԥсуа иазку, арҵара иазку, дара рхала еиқәдыршәоит, иҭыжьым даара ирацәоуп. Хаҭала, сара сзыҳәан даара акраҵанакуеит астудент абызшәа ирҵара мацара акәымкәан, иара иҩнуҵҟа адунеи, идоуҳа шаҟа иҳараҳкраны иҟоу абри хықәкыс иҟаҵаны, ауаҩы, астудент иестетикатә дунеи аԥхьа инаргыланы хшыҩзышьҭра азызуеит. Убри аҟнытә слекциақәа рҟны акультурологиатә азнеишьа ихадоу акы акәны сахәаԥшуеит, алҵшәагьы бзианы иаанарԥшуеит. Ҳрылацәажәоит еиуеиԥшым иахьа ҳхатәы бызшәа аԥхьа инаргыланы, еиқәырханы измоу ҳкультуратә ҭынхақәа, ҳкультуратә хәышҭаарақәа, иаҳҳәап, аԥсуа драматә театр аума, ҳмузеиқәа, аҳәынҭқарратә музеиқәа роума, ихадоу ацәыргақәҵатә зал хадоума. Шықәсык ахьынтәи знык-ҩынтә астудентцәеи ҳареи имҩаԥаагоит аицныҟәарақәа. Иазгәаҭатәуп, иагьа уадаҩра рԥылозаргьы, иахьатәи астудентцәа реиҳараҩык аԥсуа бызшәа аҵакы бзианы ишеилыркаауа, уи ргәы шазыбылуа, аԥхьаҟагьы имыӡындаз, иҿиандаз ҳәа ишазхәыцуа. Сара срепатриантуп, аҩбатәи акурс стәоуп. Сара саԥсуа бызшәа усҟан ибзиаӡам, аха аҵара саҿуп, сара сыԥсадгьыл ахь сааит, уи зы аԥсуа бызшәа еиҳаны еиӷьны исҵарц сҭахуп. Ҳара ҳаԥсуоуп. Аԥсуа бызшәа иҟамзар, ҳаргьы ҳаҟаӡам ҳәа сара ус схәыцуан сара. Уи азын ҳазегьы аԥсуа бызшәа ҳҵароуп, аԥсуа бызшәала ҳцәажәароуп. Ателевидениаҿы, насгьы егьырҭ арекламақәа иара ԥсышәала зегьы иныҟәо, нас иаҳа иуҵоит, иаҳа иугәнукылоит. Убас са исыԥхьаӡоит. Са сҩызцәа ирасҳәар сҭахуп, аԥсуа бызшәа шәҵа, аԥсуа бызшәа уи ҳхатәы бызшәоуп. Ҳбызшәа ҳаӡар, ҳмилаҭгьы ҳаӡоит. Аҳәынҭқарратә ԥышәаратә комиссиа ахантәаҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Уасил Аҩӡба ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, астудентцәа зегьы рдыррақәа шеиԥшымгьы, уаҩы игәы иахәаша шырацәоу. Убри аан иаликааит иҟоу апроблемақәагьы. Нас агәыԥқәа, аԥышәарақәа зҭиуа зегьы еиԥшым. Иҟоуп изымдыруа гәыԥ, ара аҵара иалагаз, ҟыжә-быжәк рдыруазаргьы ашкол аҟынтәи, аиҳарак ароуп иахьалагаз аҵара. Иҟоуп аԥсшәа бзианы издыруа, урҭ рпрограммақәа еиԥшӡам ҳәарас иаҭахуи. Угәы иахәаша рацәоуп, ну, исгәамԥхогьы ыҟоуп ҳәарас иаҭахуи. Уи аганахьала уазнеиуазар, х-гәыԥкны иушар ҟалоит. Иаҳҳәап, изҵар зҭаху изҵо, изҵар зҭаху излымшо, еиҳарак ари иԥсыҽу агәыԥ иаҵанакуа роуп, изҵар зҭахым изылшо. Абас уҳәар ҟалоит. Аха иааидкыланы хар амам ҳәа иуԥхьаӡар ҟалоит, избан акәзар, ирҵаз, изхысыз, аҭакқәа шыҟарҵо иунарбоит, баша аамҭа шырымгаз. Иахьатәи аамҭазы лассы-лассы иаҳҳәалоит уаҵәтәи амш аҿар иртәуп ҳәа. Ус анакәха, аԥсуа бызшәа алахьынҵагьы урҭ рнапаҿоуп иахьыҟоу. Алхас Чхамалиа, Анзор Маршьан, ҷыдала Абаза ТВ аканал азы.